Mir woren awer iwwerrascht u sech, datt dee Sujet hei opkomm ass, well u sech ass dat eppes, wat déi amerikanesch Demokratie un éischter Plaz concernéiert. Ech mengen, mir kënnen net elo hei fir alles, wat an der Welt an deem do Domaine geschitt, elo ufänken, hei zu Lëtzebuerg am Parlament Resolutiounen ze huelen. Dat erstaunt eis schonn, datt elo dat hei gemaach gëtt. Dat gëtt eis schonn a priori. Ech mengen, et ass, et ass net un eis, fir eis do anzemëschen. Dat ass eng Kompetenz vun den USA. Mee wat de Fong ugeet, mengen ech, ginn awer hei verschidde Saache gesot, déi een awer muss e bëssche relativéieren. Zu d'éischt wëll ech emol un eist eege Gesetz erënneren, un Artikel 1, an dat ass dat Allerwichtegst an deem Gesetz, dat ass d'Gesetz vum 15. November 78, wat jo hei fir Lëtzebuerg gëllt. An den éischten Artikel seet, La loi garantit le respect de tout être humain dès le commencement de la vie. Il ne saurait être porté atteinte à ce principe qu'en cas de nécessité, selon les conditions définies par la présente loi. Dee Prinzip, dee mir eigentlech hei am Land hunn, ass net dee vun engem Droit fondamental, wéi hei behaapt gëtt, dat steet net an der Constitutioun, op d'Ofdreiwung, déi gëtt et net, mee vun enger Dépénaliséierung ënner gewësse Konditiounen. Dat ass de Prinzip hei am Land. Zu deem bekenne mer eis, och wa mer eng aner Approche hunn. Mir hunn eng Indikatiounsléisung, ebe well eis Prioritéit net nëmmen d'Recht vun der Fra ass, mee awer och d'Recht vum Kand op Liewen. An déi zwou muss een ëmmer gesinn. Déi sinn, et muss ee kucken, fir d'Recht op Liewen ze schützen, Artikel 1 vum Gesetz, awer och gläichzäiteg natierlech am Fall vun engem Noutfall notamment, fir en Avortement net auszeschléissen. Ech wëll hei och drun erënneren, wat d'Simone Veil gesot huet an hirem ganz historeschen Discours zu där Fro, déi et ëmmer gesot huet, L'avortement devrait rester une exception. An et ass jo eng Situation d'urgence, wou dat muss gemaach ginn. Et kann nämlech net zu enger Banaliséierung vum Avortement féieren. Et ass ni banal. Et geet ëm d'Liewe vun engem Mënsch, ëm d'Liewe vum Kand. Natierlech kann eng Fra an enger Noutsituatioun net am Stach gelooss ginn. Dofir proposéiere mir och déi Indikatiounsléisung, esou wéi zum Beispill am Fall vum Avorte vun engem, vun enger, vun engem Viol, vun Inzest, vu gesondheetleche Problemer, déi kënnen zu gravéierende Problemer fir d'Mamm oder fir d'Kand féieren, soe mir net nee. Awer de Grondprinzip, deen d'ADR vertrëtt, ass och ëmmer deen, datt mer de Schutz vum Liewen un déi éischt Plaz setzen. An dofir regrettéiere mer och zum Beispill, datt an der Verfassungsrevisioun dat Recht op Liewen iwwerhaapt net virkënnt. Dat misst en Droit fondamental sinn, deen a ganz ville Länner op der Welt dat zentral, dat absolut zentral Recht vun all Mënsch ass. D'Recht op Liewe feelt an der neier Verfassung. Dofir gëtt awer hei fabuléiert, ech kann et net anescht soen, als géing et eppes gi wéi en Droit fondamental. Dee gëtt et net op Ofdreiwung. Nee, eis Positioun ass, mir si fir d'Recht vun der Fra, awer mir si virun allem och fir d'Recht vum Kand op Liewen. Merci. Merci, Här Kartheiser.